Qhoku ya bohatammoho e ruhile ka la Simeone. Mosadi o tshwerwe ka pelelo ya polao ya bagadi ba hae Leribe. Mohlankana o amehile kelello ke bodimo ditshebeletso moreneng Ketane Hamothibi ho rialo ntataemoholo. Ditaba ka botlalo. Qhoku ya bohatammoho ho tloha BCP nkgono Makefuye Mantayi Berenateta Ramosetle ya ileng a tshwella Thabatelle dipolotiki le ho mo otlela bonna mafapheng a manga bophelo. O ruhile ka la Simeone a se le dilemo di 28 mme o tla phomoswa borokong ba ho qetela ka la botshelela beke ena korokoro Thabatelle ha Magori Maseru. Setloholo sa hae Francis Ramosetle se re se tla hopola nkgono ka ho tsitlallela nnete le hore motho a phele mantswe ya hae a shwelle nnete ho ena le ho shwa jwalo ka lekwala. O re thebe eo a neng a itshireletsa ka yona ha mara a lwana e tabohile mme setulo sa nkgono ha se sa tla kwalwa ke mang kapa mang ho ba ntseng ba phefumoloha. Nkgono ke phofu ya dietsahala tsa qomatsi ya selemo sa 1970 o ile a tjhesetswa ntlo a sala a itlhophere ka nqa ye nngwe a betlile banna le basadi ba ileng ba tshwara maemo a hodimo dipolotiking tsa naha ena. Tlaleho ka Diteboho Hlakane. Mosadi wa Matlameng ha diphapang Leribe o ditlamong tsa sepolesa sa Leribe ka pelelo ya polao ya bagadi ba hae ba babedi ya dikgwedi di pedi le wa dilemo tse tsheletseng diketsahalong tsa bo salang la pele la beke ena ho rialo Morena Mamoshepe Nkgasi. Morena Nkgasi o re tlaleho eo a e fumaneng ka sepolesa sa Pitseng ke hore mobusuwa wa hae o inehetse ho sona ka lereng o bolaile bana a ba bona e le moya o ditshila mme o na le ka ho ntsha. O re ho fihleng ha sepolesa melalo o itse ho ile ha utlwahala batho ba reng ba batla ho mo kgama ke ha a tla nka hamore le lere la hae la kereke a buretsa le ho pola bana bao e monyenyane a fumanong boko boqhalane. Tlaleho ka Serame Tau. O mametse phera ya Phutsalatso Afrika, Phutsalatso ya Modimo thulare ya setjhaba ka setjhaba. Mo Afrika FM ya Mauba, ya Maubane, ya kajeno, ya hosane le ya kamoso e fumaneha ka moya ka marangrang le ka mohala. Morena wa Tshelola Motsemotjha Maseru o re mosadi ya hirileng motseng o bekeng ya boraro a sile bana ba hae ba bararo ba le bang ho se dijo ebile ho se mang kapa mang ya tsebang moo a teng mme bana ba maqakabetsing ke tlala. Morena Kepi Mokoena o re ntswa ke mahasa wa Lesobeng Thabatsaka o tlalahwa ke bana a tsamaile a sanka letho ngwana e moholo o dilemo di 14 o setse le wa tse robedi le wa seleseng. Tlaleho ka Makerabetsong Tsholo. Lelapa la Lebona le Taung ha Mahlehle Mohalesuku le re le tla boloka mofu wa lona mafelong a beke e tlang ka mora hore mokgethwa wa Taung Matisetso Matsie a le thusa ka lekase ho ja lene le se le baletswe mofu a ntse a teta setsing sa poloko ya bafu. Ma Amelia Lebona ngwetsi ya bo mofu e re le hoja mokgethwa a se bapetse karolo e kgolo ya ho ba phalela ka lekase. Pharala e kgolo ke ya dijo bakeng sa mesebetsi ya ho lokisetsa lepato le mohlaphupu ka le setse le sena letho ka mora ho lata mofu enwa Natala Afrika Borwa moo a ileng a hlokahalla teng. Tlaleho ka Mpho Ntho. Lekgotla le phahameng la Lesotho ka la bobedi la beke ena le file Mmakarabelo Kganare beili ya R2,000 tsa maloti ka dipehelo tse latelang. Ho lefa beili, ho emela nyewe ya hae ho fihlela e fedile a ntse a itlaleha ka nako ya teng le ho se kenakenane le tshebetso ya sepolesa nyeweng ena. O re o entse sena hobane monna a ne a mo phedisa ka thata a mootla ho mo rohaka a sa mo thuse ka letho yana le bana. O re o sebetsa a le mong monna o mpantse a tshwarisa matsoho kgwebong ya batswadi ba hae. O re o lekile ho kopa sepolesa ho kena dipakeng ka tlhekefetso eo a etsetswang ke monna wa hae empa se hlolehile ka ho tshwana le lelapa. Ntlo ya bona o re ile ya nkwa ke banka ka ha ne a se a sitwa ho elefella monna sa mo thuse ka letho ha e se ho mootla le ho mo rohaka. O re ka ha ai a utlwe ho thwe banna ba rutwa boitshwaro le kgalemelo le bollong o ile go ba qosuwa mmoho le yena hore ba mo tshware ba mo isa le bollong moo a ka ilo rutwa ho ba monna wa sebele wa lelapa e seng ho mo bolaya.
Makarabelo Kganare o tloswa ka teko ya polao ya molekane wa hae Tebogo Kganare le banna ba babedi Thabang Lebata le Mosala Mokgobo ba ntseng ba emetseng nyewe ya bona ba le ka setsing sa tlhabollo ya batshwaruwang tlaleho ka thuso Dlamini. O se o ka lefella ditshebeletso tsa Maafrika FM ka sipashifono o le kae kapa kae neng kapa neng nomorong ya ha ho letho 675 le ha e se le ho akgela ka mokotleng ka sepheo sa kgodiso ya ona. Monna wa Ketane ha Mothibi Mohalesuku o re mora wa Moinai o bonahala a lahlehelwa ke kelello ka lebaka la ho se sebeletswe moreneng ka diphoofolo tsa hae tseo a di ruileng tseo a iphedisang ka tsona. Monghadi Lethibelane o re monna wa motseng o ne a bolele phatlalatsa hore ke yena ya thibetseng morena ho sebeletsa mohlankana ka mora ho mo fumana a diseditse mabitleng, mme o re o bona taba eo e sa nkelwe bohato ha e se ho tingwa ditshebeletso. Morena Matioho Morobane o re mohlankana ha se motho ya ikokobeletsang diphoso tsa hae, o lokela ho eletswa le ho tataiswa ke hore fela kopanele marena ho latelwe methati e nepahetseng diphoso tsa hae di lokiswe e tswe le ramotse a sa tsebe diphoofolo tsa hae ka botlalo tlaleho ka Tebogo le Tsiye. Nkgono ya dilemo di 60 wa Bothabothe o a hlotswe dilemo tse 10 tjhankaneng a sa itefelle ka mora ho fumanwa a le molato wa peto ya ditloholo tsa hae tse pedi, sa moshanyana se dilemo di 13 le sa ngwanana sa tse 8 diketsahalong tsa selemo sa 2022 ke lekgotla la Mmaseterata la Bothabothe. Nkgono o ne a dula lenyanyaula ya hae e dilemo di 64 ha ne a le siyo. Nyanyaula e ne e hlekefetsa ngwanana ka peto. Tlaleho e re ka le leng kgaitsedi ya ngwanana ile a leka ho mo sireletsa, empa ntatemoholo a fetoha a beta moshanyana. Ditaba tsena bana ba ile ba di tjwetsa nkgono wa bona ya ileng a momela ka tsona. Bobedi bo ile ba hlaha lekgotleng ba lokollwa ka beili. Ya ba ntatemoholo o nyamella lekgotla mme o ntse a batlwa ke sepolesa ho arabela diqoso tsa hae. Tlaleho ka re Thabile Kgolonyane. Ditjhaba kaofela di tsamaya se seng ka lebitso la Modimo wa sona, empa rona ba mo Afrika re tla tsamaya ka lebitso la Jehova Modimo wa rona ka mehla le mehla. Mme ke ya kgaolo ya bonete mana ya bohlano. Momamedi, ditaba tsena di fella mona ke di phethela ka bohashana ba tsona. Qhoku ya bohata mmoho e ruhile ka Lesimione. Mosadi o tshwerwe ka pelelo ya polao ya bagadi ba hae Leribe. Mohlankana o amehile kelello ke ho tingwa ditshebeletso moreneng Ketane ha Mothibi. Ho rialo ntataimoholo. Memento Homo Sig Transit Gloria Mundi Exaltate Deo. Ho latela moqapollo wa tsona. Afrika metsotso e le 16 pele ho hora ya bobedi re kena moqapollong wa ditaba. Ka jeno re fumane hore mamedi re ketse jena fela ke tla khutla.
monna mashopo ha ke mona le kgale ebile go re ke lona ese monna boleki o etsa la ka tsona mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana nona e hudi haka kang ebe o gwetse ka nke ke etseng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsa go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka nnete ipapisitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o godise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba gago ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Velapi. o ke wa bua ka Mosotho e be ha o bua ka mo Africa FM mo Africa FM ke tsala tso e bulela Mosotho Sesotho lona ka nepo a ntse le batho ba teng ba sena go sona se o ke o ka ba le le go bua ka sena seo fela jalo Kaka, ufuna batsona irili sikama bitso abarena kabona ikalitoko ipapisele mo Africa o godisa go monna mashopo ha ke mona le kgale ebile go re ke lona ese monna boleki o etsa la ka tsona mo jana go ngwanaka a ko bone kgobo ya ngwana nona e hudi haka kang ebe o gwetse ka nke ke etseng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela seyalemoya se sebeletsa go akofisa merero ya naga ntlafatso le go matlafatsa puso e ntle ya setšhaba ka setšhaba ka nnete ipapisitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe wena mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesotho metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o godise kgwebo kereke sekolo moga kapa boitshupo ba gago ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba Mohammed Africa metsotso e le 13 ka moga e le 13 e le ho hora ya bobedi ka mona ka diphaposing tsa gaso ke na le ntate Serame Tau o tlo re fa bohashana ba mmoka wa baphatlatsi ba ditaba o neng o tshwerwe ke moga wa bosebeletsi ba setšhaba UAT ka jeno hore na e be tsena di tshwetlhamo e be ke dife mokwena mokwena tate ke a o amohela hore nya ditaba le wena ha o tlo re hashaletsa tsa mmoka wa ka jeno wa UAT le baphatlatsi ba ditaba ame ke a leboha ka nnete ho bile le mmoka wa baphatlatsi ba ditaba ka jeno mo e leng hore lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba kapa UAT e neng e ke tekele Basotho dikatleho di diqholotso tsa yona ha e qeta dilemo tse pedi e le lekgotla bona ka dilemo tse pedi e thehilwe jwale ba re a tjha gore ke re khutlele Basothong ho Basotho re ke re ba bolelle dikatleho tseo seng re di entse taba e ba e supileng ya pele ke hore ke moga wa bosebeletsi ba setjhaba ha se batho ba diboka mme Basotho ba ka hopola hore ha se lekgotla le teng a thelentse le sebetsa mme hara tse dintse ba di supileng ke hore ba kene ka matla ho ntlafatsa temo ka hore ba se ba ntse ba ruta Basotho mekgwa ya ho itlhaisetsa manyolo
hobane o tla hopola le momamedi o tla hopola hore ke sello se seholo haholo sa Basotho ka ntle ka mona ka manyolo ka hore a theko e boima ha fumaneng ba ya kwana le kwana jwale ba re mokgwa ona wa bona ba bone Basotho ba o thabetse haholo mona moo ba seng ba itlhaisetsa manyolo mme ba sebedisa ba itse ke dinyoletsane tsa Spain kwana mokgwa wa bona wa ho di hlahisa ba na le dinyoletsane tsa Spain kwana ke wona mokgwa o sebediswang mme ka nnete ba se ba hlile ba le mabatoweng a mangata haholo diterekeng tse ka bang supa kaofela ka harona ka mona moo ba sentse ba mengwa le hore ha ba ile ba mengwa ha bana bothata morena ha ba etseditse pitso bana ba kena ka morena ha ba kene ka mokgetho ha ba kene ka mokhanselara ha ba kene ka ba batla morena a re ha nna le setjhaba sa ka re kgahlilwe mona kapa wena o le motho ka bomong ko re se ka ba ntho ya politiki ha ba batle ntho ya politiki ha o le mme Makiarabetse o sena mokga o fe kapa o fe o ka ra lena le setjhaba sa iso mona kapa re ba ha iso mona re le batswa engeng re se re ikopantse a ke re tlo re hlahlella taba engwe hape ba bileng ka yena dikatlo ke taba ya ho isa bana ba Basotho dikolong haholo tla hopola ke taba yane ya Russia eo Basotho ba etsebang haholo moo ba ithuti ba ntseng ba ithuta hona teng ke tse ding tsa dikatlo tsa bona tseo ba di supileng engwe ke ena ya ho tshehetsa dipapadi o tla hopola hore ho so wena le ho tshehetsa hwane hwa Dr Mahadi wa B division mane mo wa re tshehetsa dihlopha tse 900 na ke ane ha ke re 900 tseo a di tshehetsang ho tla mo se ho B division mo e leng hore ke lotolane la bobedi la dipapadi mo ba ntseng ba di tshehetsa ke tse ding tsa dikatlo tse ba di supileng le tse ngata tseo ba di supileng empa taba engwe hape ke hore o la re ho bohlokwa hore ha o bua ka dikatlo o buele ka diqholotso kholotso e kgolo ya reng e motobile jwale ke Basotho ba bangata ba nang le dikopo tsa ho ya sekolong ba kopang mosebetsi le Basotho ba jwale ba re ntlo ho rona o tlotla o re hupela ka taba ena manyolo mme ba le taba eo e batla e ba boima haholo ho bona ka ba le bane ba ile ba fumana ba le sekepele se itseng gore ke qholotso eo ba sa tsebena ba ntseng ba le ka ho sheba mekgwa ya ho rena ebe ba ka e feta jwang empa hona ho mositisi hore o mema ha di itse o lebisa ntwa bathong hore ha se motho ya tshabang ntwa tsena ha se motho ya tshabang ho le banyathebe mme o tla tswela pele ka mosebetsi wa hae taba e nngwe hape ka bang qholotso ho yena o itse ke bothata bo ka pusong bo tla fumana ke le boema pele sohle se wa batlang ho se etsa mme taba eo ke qholotso e kgolo e motobileng taba engwe ke batleng ke le bala ke ya hore o itse lekgotla la habo le sentse le sebetsa le batsetedi Russia kwana itse hona le batsetedi ba bang ba isa le ba ema ka le dibong la ba go ba maseru empa bana ba hae ba kekebe ba ema go santsa etsa mekgwa yohle ya hore a bone hore e tle re Basotho ha kopa hore ba mo kgethe nakong ya dikgetho tse nakong ya ho bitswa hwa dikgetho ebe ile hore o sontso na le Basotho ba sentse ba imona menwana mme o santsa a le hatetse pele haholo tabeng ena o bona hore batsetedi ba tla le hore na Basotho ba ka una molemo wa mofuta ofe ke tsona ditaba tseo hara tse ding tse ngata tseo a buileng ka tsona mme ke dumela yena ka boyena kapa ya tlang ho hlwauwa ho a manga mananeo a rona ba tla teba haholo mona moo ba neng ba keteka dilemo tsena tsa bona tse pedi bele ba rapalatsa dikatlong le diqholotso le hore na ba ya pele jwang ke dumela tswa ke ba file mo ke ba file hona teng hana le baithuti ba le ba isong sekolong ba ile Russia ba ile Russia jele ka jeno ke batsetedi ba tswang Russia ba tla kena ba ntseng a seng a hatetse pele haholo ho kahana le bona gore o re ha Basotho ba lokela ba utlwisisa hore ha ana setswalle le mmuso wa Russia empa ona le setswalle
le batsetedi ka bomong gore ha motsetedi a itseng a re ke kona sa o lokela hore o netefatse pele hore na mo e sebe ko ena fela motsetedi ya tlo una molemo na Mosotho una molemo Basotho bona ke tsona dintlha tseno tla mme ha taba eno e phethetse hantle o tla be le hona jwale a renga Basotho senyamo kapa taba kina ke tsona tseo a di rapaladitseng mme o itse Basotho bana bao ba Basotho ba ntse ba sebetsa hantle haholo ba ntse ba ithuta hantle bona mme taba engwe hape wa tse buileng ke hore hona jwale naheng ya Russia ba o lokela hore o seke wa nwa jwala mme ba tloetsa dikopo hona jwale kapa tlhahlobo ya kenang ho yona ke ya hore na o tshela ka mora letshwafo ha o tshela ka mora letshwafo ka nnete o sohlotse hona le naheng yane ya kwana boholo ke batho ba o tla fumana jwale wa tsuba ha o tsuba seke wa ikgathatsa batjha ba hona jwale ho bonahala ba kene tabeng tsena tsa bohlola haholo le tse ding jwale ke tse ding tseo seng di sheba hona jwale seng jwale o tla khutla jwale hore o seke wa o khutla kwana ya ka jwale ho se hona le ho hong o lokela o hlotloe mona ha o sontse o tseba hore ha tsena nngwe pedi tharo ha di a lebellwa e leng yona ntho ya reng o bona le qholotso e kgolo hore Lesotho mona batjha o ba bona ba nyolosa ba tshwere majwala ho sena o sena le molao fela o ka rena hobaneng o tsamaya o tshwere jwala seterateng kapa hobaneng o sa robala hae gore ha se batjha ba ona jwale ho bonahala taba eno e sa ba tshosehakalo gore e sa ba tshosehakalo jwale ha fihla kwana o batla ho nka mekgwa ya hae a ise dinaheng tse ding jwale ho Sotho batho bana ba tlileng ka UAT jwale ba ke dumela ke ba hashaleditse mona mo re ba fileng teng mme ba se batla utlwa ka botebo ha beng ba tsona bana ba se ba tle ba thatolwa ka tsona ka nnete ke lebile Mokwena re lebile ntate Mabedi wa Afrika o dirile jwalo he ke kgaitsedi ya ka ya Mokwena wa ha Mokotedi ke ntate Segametau ona ile ba mono mokeng wa ba phatlalatsi ba ditaba le mokga ono wa UAT a gore go utlwe ka mona hore na khotso Hello ma ntate Bueno, yo que busco ahora que nos quedamos de batata agua, batata pegada, fuga de agua, sin agua. o re ba hle ba tsebe ba sa le mona hore tseno ha di sebediswe kwana mo a hla itukisang tsa le ka hae ka mona Ya le boa. ka ba ka o pepegana sefuwa no bolelang Evo, braga, ka nnete he o sa tsile mana jana ba tsuba ya le golo kwe ya le bua dade Mabedi wa Afrika metsotso e megago pele ho hora ya bobedi re ke bone hona le taba ke bonang ka mona e sa utlweng hantle Chepetsa o re phusalatso e hatellwa ke sealemoya se seng ka motse kuwa ka mona ka kopa thuso ha o batho ke ho tlohaneng jale bona Chepetsa ka mo ha phusalatso e se hatellwa ke sealemoya se seng motse kuwa e mafeteng o re phusalatso e hatellwa ke sealemoya se seng ke hore he re tla bona ha ho le jalo ha o so re file re a leboga go fela he ba ikarabela matlabe se ba sheba gona ebe bothata bo ho kae Mamedi re ha ho le jalo ke nke dipapatso ka mona ke rekise ke tla gutla ke se ke hlaha ka moga dipapatso tsa hora ena ya bobedi re se re tlo tswela pele ka ditaba tse ding tsa rona re ke bone re ke tswe mona Mamedi ke a gutla
mona mashoto ha ke mona le kgale ebile ho re ke lona bone kgobo ya ngwane nona e hodila lekang ebe o rwetse ka enge ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM ntlafatso lo matlafatsa go se entle ya setšhaba ka setšhaba ka ne ba bitsitse le lentswe la modimo ka nako tsotlhe mo Africa FM ebile e na le boemedi diterekeng tsotlhe tsa lesolo metseng le metsaneng wena bapatsa le mo Africa FM o hodise kgwedi kereke sekolo moga kapa boitshupi ba hao jale ke ba fumana jwang letsetsa dinomoro tsa 27640000 ka dinako tsotlhe mo Africa FM seyalemoya sa setšhaba ka setšhaba. O keke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM. Mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho, Sesotho le Lesotho ka ho betha. Ipapise le mo Africa hona jwale. O hodise kgwebo ya hao. Ayo, ke mejolo ya ngata mo senje. Lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe. Ngwagwa a go mpolella ona ho etsana eng mo. Please morena nerilo a rule tšhelete ya mokgatlo motho ena o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka ntsona tse ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash mekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo kaofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yohle yeo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumaneha ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka ho letsetsa 198 mahala. Society Connect Financial Services, simplified payments every day, everywhere. Dihwai ke nako ya ho fetola lekote ra setla ka lwetse e thwasitse ha re ntse mehoma re ya masimong na thepa ya hao ya temo e na le bothata dikara tsa hao di makgome kapa di robehile kapa di nyakalletse moo ho sa tsebeng re ka o thusa ho fumana tse ntjha bakeng sa mehoma ya hao taba eo e bonolo re letsetse nomorong ya 64 ha ona letho ha ona letho ha ona letho ha ona letho tshelela ha hona letho re nelehetse sa hao re fumaneha ka dinako tsohle maseru le mokgotlong le lona ba dibaka tse ding ha re se morao Now hloka tšhelete potlakileng Express Credit e o fa payday loan ya go tloka 500 maluti o isa 5000 maluti ho basebetsi bohle loan ya hao ya pele ke mahala o utlwile hantle mahala ha ona tswala ka ditefitso letsetsa 804-4444 Express Credit e teng ho fa thekolo ya tšhelete ka mehla Express Credit, money when you need it hona le melawana le dipehelo mo Africa FM ke phutsalatso e thusa setjhaba ka mekgosi e kgalemela ba boholong le ho etsana kana tshori ditabeng tsa puso ka lentswe la modimo mo Africa FM nkokonono ya kgaso na o hloka o keke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM. Mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho, Sesotho le Lesotho ka ho betha. Ipapise le mo Africa hona jwale o hodise kgwebo ya hao. O keke wa bua ka Bosotho ebe ha o bua ka mo Africa FM. wa yone ha la di so tse mo le tswa tsa o tibisitse ke se go seta di so tse o ne ngwana wa le Mo Africa FM ke putsalatso e boulelang Basotho. ke le kgolo kwi ha re le bangata re makgolo Sesotho lona ka nepo ha ntse le re batho ba tsene ba senana go bana sona se puo se taba le lesu o tlo bua ka sena seo se la jwalo le Lesotho ka ho betha. baka
bogolo ba tsona le se ka mabitso a marena ke ka dithoko ipapisele mo Afrika hona jwang me tshwara jalo he re tlo ya moyeng he monna mashoto ha ke mona le kgale ke bile ho re ke lo ese mona boleki o etsa la tlo ka tsona mo jala go ngwanaka a go bone kgobo ya ngwana nona e hudi ya ka kang ebe o ngotse ka eng ke etelleng mamela o bapatsa le mo Africa FM sena ke sona fela sealemo ya se sebeletsang mo akofisa merero ya naga Mamelo Afrika e re ke tshwara hona mo re ntse re le ka hare ho nako ya hora ya ditaba ge moqapollong wa tsona phutselatso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Africa FM re hatela pele Malomana ke se ke na le morena Mamoshepe Nkgasi ka mane ka matlameng ha diphapang le ribe ka mo go utlwileng hore mosadi wa mo o ditlamong tsa sepolesa sa le ribe ka pela yello ya polao ya bagadi ba hae ba babedi ya dikgwedi dipedi le wa dilemo tse tsheletseng diketsahalong tsa bo selang la pele la beke ena mme re na le morena Mamoshepe mona mamedi he a tlo re fa ditaba tsena go utlwa gore na ebe o di fumane jwang le gore na mosadi ena o hlalositse hore o entse ketso ya mofuta ona hobane hone ho etsahala jwang morena Nkgasi me ke o amohela phutseletso ya Maafrika nakong ya hora ya ditaba ka jeno ke kopa o tlo phaphamisa lentswe la hao le hlahella morao haholo eya kwena eo he ge a utlwa morena gore mosadi ke o sa hlaile o sa ale matsohong a sepolesa sa le ribe ka pelaelo ya polao ya bagadi ba hae ba babedi ke o re fe morena wa ka gore na ditaba tse mosadi eo o re hona ho ile ho etsahala jwang ha tla bolaya bana ba hae ba babedi o tlhalosa taba ya gore ga bana ke bonala yena ga gaba o ke moya o ditisa yeo bana ba fumantshela yena mogolo e ka ba mosadi ona sa sa ya jwa go yena ke la ka tsela bona le hona ka go go mo etsa go yena le ka ona ke mo ga ya ka tsabele a fumantshela bele o ntse ka mo se ba ha o tla mo ditsa mo go ke bana ba ha o bana ba ha ha ba ta tsela ba tsa mo o ba go ya go botsa ke go so go mo etsa go etsa o tsana ke mo etsa o teng o khona o le motho ba ka ntse o go bana ka tsela o gatela go etsa go go ya le gore ona bana hona tla malakane mmaleng wa bana ya ja mmuta o rona tsene ke re bana ba mo bola ya ke ha ke bona ba bola ke bana ga ba itse ba ka tsana ba bola ya le taba tsa ntenta di bola la itse go di mo ya o di ya la ja ba a tshwana e ka nna la khatele ya ba ikutlo motho o ba ne le mo o ngwana ya ka di a ka nda a ba o di le ke mo tsetse mo sa yena ka ngwana yo yena ne ka nta a bona la ga tsa re tse go di ho ha sa go wana la bla ke ra ka ka se nya bla o ba le ke o mo ha o tsaya yo ko di ya le mo na ya ama khauzi di koto ye le na ta ya le so ha ka se na ka ko ke ba na ba ya le na la bon sa bola mo a ke ke di tsona ba wana go yo be ke na bona ha re ona ta ba suka ka na suka sa a suka me ke ke na bara ata ta sa sa o tsara ya mme ya le ngwana ile yo a mo nyana o ba ke ngwana sa ile ni ka bukuwa no ke sa ha le so ga ke ya ka mo ka ba ile ka teng ka bona ona ba le ku kwa ka ne sa mo se le ki hai mona ba ile ka mo ba ile mo la o en tsara ka ite ya a po tu ni ya le ha ka ma mai ko na ona tsana ka ba ita hola ka su ko sa ona na o le bokwa bang ke ba ko mo ka ta ba so ina o ka mo ka mo ta ka di ko de lo ki le sa tsana ki e ka ona se ha ni ya mme Pero mosadi eo ha hlalosa a re bana ba o ba bone ile moya o ditshila kana go ya neng a lwana le ona moya o ditshila o ona re bana ba ne ba paretswe ke lelakabe kana go yena o re bana ba ne ba le ho kae an tanta bana ba no a o pata ba sai ke ona le ka di bona
ya la sa a una o go na o tla se wa e di la ju ta ha ka ba ka ena o na o tla mo ka o bona na ha ka ba na o ka tla ba bola bana ba o ba otlile kang e bile ya etsa gore ba e batimela hang go la tlo go mala ka go go se ba go bona kana o se ya mo ka mo mo na la mo ka mo bona ka ta go bona na ka o da se ka go ba nna ke mo try and try ke ja se ba ka ja dai ka ni go na o sa ka la la bula ke ke so na ke la me me ya ke dai ya ba ni se go ya ho mo na ka ba se da ba wa ke ke do o bi yamme go bi en da ke po sai da ha so da re o mo mo la no ya o di ba na ka ke so na ba na ke yo mi la di ba ma so da ba sa so sai da ba na na ida o da o se ri ta ya ho na de se da de mo le ka ha di da ka u tu le ka ma ko sa ai da ba ka de ke ka se una de se ka ko ka ya ba una de se ka po ane ba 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 ikha ko na ba na ko na ona ta ba o ta ka ko ba ka ka ba se ka ba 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 na ani me ta ko to ko na de ke ba ba na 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 ha na go no ba le ba na o na ne ke ba ba na na o yena e le gore ha hlalosa o bona go bana ba ne ba mo hlasetse fela o a bona ile mo ya o ditshila ke ba na le mo o ke mo o ditshila ba mo ta bona la le na mo nyanya le go sia sia ya na mo ya tsi o go lana na o na ka ha e ona e manna ka le a kwela nna ka e batla yam jwale yeo ye monyane a dikgwedi dipedi ha hore ditho tsa mmele ha di fumana ka plastiki go no bona la a mo pomme ditho tsa mmele kang wa ta nna hanga sa ka ka sa ho ha mola ta ko se ya wa se la ka ga ja se sa wa ta ke ka se la ka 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 sa bu ta ta e te ka mo la kwa ka ja se ka sa ta o te ko bo ni bo ko no da pa sa ka mo o hole o boneng ke boko na da ka mo yam yeo e moholo yena o na bona hala le qaba le lebe ho kae aja ta na ha go ba ka ka mo da ba ko da re ala ne ka ka o ka mo di di se ke o no na ka ka ba ro ka mo ka ka mo ka o ka sai ha se mo ba ta mo ni sho ko mo ka ko ko sho mo ka ka mo le ni ne yam ka ka ba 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 ke ka mo ni se le ka ka ko ka mo wa mo ka ka ko se le de mo ya ko sa era a ko mo ne mo ka mo ko ko ke ke le ko so se ta ko na ya na da ko sa ta se ta ko na ni ya na mosadi eo o ntse a phela le monna wa hae ntate wa bana ba ya no ntse a phela le ena jalo ka ka sa go na e ha yo bile gauteng ka tšhelete ya mme tsena o setsa di etsa mokae ha ntse o hlalosetsa ka ba ntse le hlalosetsa hore na bana bana o qeteletsa ba bolaya le na hlile le motho ya hlaphuetsweng ka kelelong ka mo ha le mo sheba ka ba hono na le hono etsa le banka ena yana ne mo fa sa ke ke ka ta ba ta ke na se ke bona lo ka mo ka ta una na ka wala jon ga la mo na wala mo fa ka ke ke to a ga lo fe la ki yamme ya mo ke o ko wala mo ke o khande se ke bona bo ba ta ba ke bona ka na ba go shabala e kana ba mohlomona le kgatello ya maikutlo yamme nna jwale ho la ka ho ba le kgothaletso gore mohlomong a ka a hlahiswe ngakeng a lo hlahlojwa ngakeng tsa kelelo tsa mafu a hloho a ke nne a ka ba ba ga e se ka ke la ka ba ka le ba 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 yamme mosadi o yena a ka ba dilemo di kae le mo tsaya ha di se ka ka ngwana tsena ba ka ga le ba go wa na jala ba wi a kana ba se ke ka puti mama ka ta bona a ka nna ba 30 kapa 20 ana le metso yamme monna wa hae o sa tsebile ditaba tse wa tsana a ke tsela ha ni ka ke go go ba neng go nu ila handa twana aga ba ke tso o ana ka so tsala mo tsala ko a re no so tsana o na ka tsela ke o tla gwa le mo nai ko a
ke dira mo tata matsala e le ga mantsa mo ke tlile ka mala ke tla go tla go tla tloa ai la mtsadi wa sona tlola sa mo mo ba dula ana go mo mo ha go tla bula le ka na go tsa ba bone o tla le ka go tsena bona le kana kata ka e tsena ya mme khele jale bana ba nkilwe e ntse le dikoto ba lo tsa dikarolo tsa mmele go iswa polokong ya bafu eno ya monyane ena monyane a nna o ka di ona o tla tsika ya mme hele jale na o so tseba hore na o tla hlahaneng khotla nna tla ke tseba ka nne ba so tseba na o tla hlahiswa khotla ne ba ke na mo a bona sa iso a tla o tsisa ke bona ne se go tla ka di ka mo e go tsa di ka di ka mo ya mme ka ga ta kana te moganang gase ge a leboga mme ka nako ya gago re fa ditaba tsena kwano phusela tsweng ka jeno o ka lakatsa go phethela ka gore eng ditabeng tsa mofutsetseng a tshine ka nete ke ne ke phethela ka gore nka pola o go ba go tsende a holo a o ke pola o le sa e ka mo empa o e tsoro mo o tsela ditaba a isala mo o ba mo tshwana na e ka ga ike o ba nne ana no kama blanca bo ika ga go tsana yo mona le ke ke ka go ya sa ke se se hai me go thuko le mo o go tsana na go ya ibe una ka ga mo ka mo ka ha go ka mo yo na o tsaki mo so mo ne ka ha ka tsitse ile ngwana o go ka wali ana o mo ka ba sa ka tsitse ba ya o go le ne ka ba mo na ke mo ka ka tsitse ke ka mo ne ke mo ka ka ke mo ka ba ro la ka ko mo na so ye go na ha ga so ma ko la ka so na o la ke le ko ja ira a ai ni ko ja na ki ya ga so ta ke nga o ka ko ni ke ra mo na mo am ya ko ko na ai de ko ka ko na ke ka ko ya na mo ta so la ka ko ja ka ki ka na ko ka ne ko sa ki da ba so na ko ja na e ka ko le ka ta le ka ta ta mo na ki sin ta ta ki ta ta ki de la ko sa har ha pe le so le futur que le van a dar final a le ka mo dina ka e ka le futur de ke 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 wa ha ba te di ka la ko sa di ka ko la ta ma tia ko la ba ko la wa ta ga ki ka tin ko ta ko wa ko ta e do ko ta na ko ki na en ta re a o mo de en ka ma ngora ko ta la ko na ko ya ta a bo sa fa bo ta bona me ka ni so me da bo ta ta ki ki ne bona ba ta ko la ke a leboga moganang gase mme mme Afrika yo he ke morena Mamoshepeng gase ka mane ka matlameng le ribe ha diphapang mosadi wa mono o bolaile kapa o belelwa ka polao ya bana ba hae ba o ha hlalosa a reng o ne a bona e le moya o ditshila jale o ne a le ka ho ntsha mme mogana o hlalosa gore eno e monyenyane di kgwedi dipedi o na a le dikoto a gautse dikoto tsa mmele tsa dikarolo tsa mmele di tshetswe ka ga plastic e moholo a rapaletse mono a dilemo di tsheletseng jela mosadi eno ntho e hlalosang ke gore fela bana ha ba ne ba hlama ka ba bua na bana ba aparetswe ke lelakabe ke lona le bakala le hlalosang fela gore e hlile ona bona le moya o ditshila ona bona bana ba aparetswe ke moya o ditshila o aneng a go wa lwantsha ke lona nya hae kana go no sa tle gore na hae ba keno lona le bana o lwana le moya o ditshila bana ba hae bona ba kae mme o tona o dula ka batho bana hlile ba tlolwantsha yena moya ona o ditshila o no tla kgatlhanong le yena o mo lwantsha ha go thwena ona jwale a kena na le wana jwang gore na jwale ona bane ba batla gore o bolae yena mamedi taba ena o e utlwa hantle je gore ha ke tsebe na taba ena o e utlwa jwang na mosadi yo go fela e ne le moya o ditshila kapa o ka ga moya o ditshila o ke ona o neng o mo hlasetse ka bana o kene baneng gore jela tse tsebo ga qatella ntse ke tswa mofuta o kapa o ka re mme ho etsa hala jwang ka kelello ya hae mogana khasena ke no hlalosa gore ntho ile mo hileng gore fela mosadi eno o na le kgatello ya maikutlo ke yona ntho yeo a ile mohang ha ke tsebona mamedi gore na taba ena be o e bona jwang o e utlwa jwang ya mosadi yo he ya sengatimeditse bana ba hae ba banana ba babedi ya dikgwedi dipedi
le ya dilemo di tsheletseng ka le reng o ne a bona le moya o ditshila ba ne ba aparetswe ke lelakabe ba bonahala e hlile ba tlo molwantsha moya ona o tla ho yena o tlo molwantsha ke lona itshireletsa ho fumanwe ha more e ka ke yona ya e sebedisitseng ka ha bile e monyenyane ho thwe boko bone bo qhalanetse ka plastiking jwale ke mare a mabedi a kereke ao ho hlaloswang a ne a ntse a rapela a sebedisitse hore a lwantshe moya ona o ditshila hele mamedi a go kena go utlwa mamedi hona o ka reng he o sa se morao taba ya mmoka wa boga ditaba le mmoga kapa lekgotla la bosebeletsi ba setjhaba UAT wa kajeno re ke bona mona pedi nngwe go bon tharo khotso Ibili zwa bona ka matino. ntate ga le bona Ya ka ho mmebelelwang ka polao ya bona ba hae. ya ntate Tshitirelo ka nne ona le bothata nne hela ke se modi ha ka. Ke dilela wa ka isho ngakeng ka nnete ngaka tla tlhalosa go motho ona le bothata. Ke uta. Vele hore o ka kgothaletsa hore mo no maleng hona teng ditlamong tsa sepolesa se ke se shebe ka tsela e ngwe a ke a iswe ngakeng a lo hlahlojwa ka kelelong ka mona. Ke tlo ka parle phameng. Ga le bohanda te ga le bona. Ke uta. Ntate. Mo mamedi dumela. Bomme. Ntate. Mpa ko bana. Ntate mpa ko ba mang? Mpa ko ba. Fani re ntate mpa ko ba. Mpa ko jongwe. Ntate. A chana kuka ka nne wa ge ta no. Neno na ka mo go tla taba ka go tla le mo tlhageta. Go mane ngo go wa getla. Bona bana ba ile mo ya di. Ntate. Ntate mpa ko ba bele o so ile. Sa ile jwale mo mamedi khotso. Mme. Ke nna kalebi. Mme. Nna ke bona ka mme o na le bothata ba kelello mme. Go se ke nana ga ka isenga ke nya mafu a kelello a hlafole. Mme. Go bana ha ta ba ba le tsona dipono tseno tse a tla bona ntshwe e ta ke ntho nngwe. Dipono tse le hore di itlela fela la ha motho a ntse a shebile ntse le ha ga motshehare ebe o sa bona fela go se o fetile le ka tsela eo. O ba lo mme wa ka bona fela e ka ntse e itseng a ka tswa e ka ga bona ka ntse ke motho e tla yena e tsolwantha ka po motho ke ntsa. Gore ke dipono ha se o bana o ka re mohlomong ona le motho e mong ya e ka bang o mo eme hampe be ke ena a ntseng gore go qetelle ho le tjena. Ke dipono tse di sa ke tsa bong go teng ke le lonya ha. Re le bohamme hana o itse o mme mang? Mama re le buile mang? Khauji. No bile o sa mbitsa le bitso ke a le bohamme. Ke a le bohamme wa ka ke mo tswa mafu a kelello. O wena o moeki wa mafu a kelello. Re le boha mme ma re le bohile. Mme. Mo mamedi dumela. Khotso. Ntate. Uela ka mathella mpa wa tsa wa tlatse. Ntate mpa batsane. Nna ke mona ka moteng wa ditaba wa UAT ke re ha go le UAT ka nnete ha e le Dr. Mahadi yena o a sebetsa hobane ha e ba o batla go kgetha o batla o santsa bontsha ba le gona a ka etsang ebile kgale ya bontsha go tloa botsoneng ba hae hana ba lo santsa a upela batho e fitya le batho la e sobora ka manyo o sa a go petse Dokana ka le bona o isitse bana bo China o na la bana ba ntse ba go tantela bana ba China a ka nete wa papaela chata bele ya masaka mo ta pelo ya taralo
isi go bua fela ga bue golo o bua ka diketso ka nnete ke a mo leboela pele ya pele ga a tlise batseteri bano ba Russia mmuso se ka ba mo emang pele mo tloeleng a tsamaeng ka mokgwane uweng a pholo setšhaba se re sa Basotho kwena se ba ke a leboga ke a leboga ntate ga matshella nela mme ntate Mohamedi Kgotso nna dumela ntate ke sesene wa mosiwa wa mofukele ka lakidiramo ntate Sesene ya mme a ka nnete a ke ka mona ka mokeng wa moetapele wa basebetsi ntate a mme wa tseba ka nnete go ya gore go na ebe baetapele ba mekga le makgotlang politiki ba naganela bakgethi le ba sa kgethang mme Mahadi o entse mosebetsi wa bohlokwa ka gore be o fana ka gore na bonyane yena lemong tsena tse pedi tseo a theileng phati ena hae o etseditse Basotho eng go ja baetapele ba ke ba go be le lenaneo kapa ba reke lenaneo ba ke ba tlo bolela bona na boeteledipeleng ba bona se bohlokwa se ba se etseditseng setšhaba e seng sa le batho ba hae fela ba ke ba tlhemo e le gore ka ga bua dikgethong batho ba tsebe hantle gore motho ena o molemong wa setšhaba o sia setšhaba molemong wa setšhaba re a leboga ntate ga motho o letsa Mahadi a tswela pele tloele bana ba ituletseng fela ba shebile menyetla a bona e le baetapele ba tšhaba le mapakalente ga leboga Mamedi re ke fedisa ditsebiso tsena tse teng ka kwano go tsejwang Sarele wa Bothabothe o kopa gore Mmabathepu Lerata a gotlise tšhelete e 600 a maloti yeo a e romeletsweng ka phoso ka M-Pesa ka lapele la beke ena hoseng nomorong ya 5758 10 motho ya ka tsebang Mmabathepu Lerata ha mo tsebisa o hle gore a godise tšhelete eo ya ntate go tsejwang Sarele wa Bothabothe e 600 a maloti o e romeletswe ka phoso e ne e sa ye ho yena jwale e ka o se a bile a kwetse mohala Mmabathepu Lerata godisa tšhelete eo he ha se ya hao e kene ka phoso tshepagalla monga yona he o e gotlise Mamotsamai Tsiyo o kopa ho badiswa sepatšhe se bosou bo le bijana se dizipi dipedi se lahlile dipakeng tsa stopong sa Makuleng ha Abia se tshetse karete ya boitsebiso lengolo la ho qhoba tsa mabitso a Kananelo le Tsiyo se tshetse le tšhelete e kalo ka sekete sa maloti ha o se thotse moletse nomorong tsa 58 5 5 kapa ya 6 11 supa 115 Mohamedi Kgotso ke Malagato ntate Mmalerato ai se ke mazike mona kana Malagato go ya ntate ha tletse nomoro tse hai ke ile tsa na go etele sa mfutu ha ke tsena ho etsa bang ka bo bothata bo tseng nomoro o so kene ntate ha go tswela pele ke la o kete ke ne ke la o kgadela o etsa ba le jena le bangata o tsela ngata ha ntse re bua mona mehala ntse ke wena wa mbona medena ga o bela o no tla ka dira le pota ka dira o tla ka dira hai khona ke bone mona ntate ya ntate ke ne ya ka nnete ke jela mona o mema le Mahadi o itanta batho ka nnete le nna ke a bimela o fela ile a itanta batho go latela dintho tseo tse ntle tsa nyetsa re nahaelo gore ga ena mesebetsi go tlhokola mesebetsi e kgolo gagolo ka gana ena le Lesotho mme ga a bua ka basetedi e le gore o bua ka batho ba tlo pholosa Basotho ba fumane mesebetsi di utlwa hantle ka ba buang ka yana ebile o bua nnete ga ba re
ba bang o sala go ba eme ka go ka hana be tsena ba ntse ba eme ka go ga ba tsene bona ba mme mahadi bona ba je bana ba ra sala go ba eme ka go ka mo ke ba ntse ba eme na ba le tsena go ba na go nda re ya je mme mahadi o se ga ntse a sala ona mo na tawazana la ba so se tla bua ke nda le mo kae re le bohate teng ba lerato umbuje le wena umbuje ha ke o bone mona ke bona go tshwana fela ke nka fela ka hlo ye ntsho ka le wandate mama me di khotso jo ha di se di entse tsena khotso we tanta na ba ya nna ya dade Ntate sa go bitsa ke mogana pa go la se ke magala ni mogana potia ndade pitso wa tseba nna wa ka nna ke re maponisa ka mogo ba nang le kwetliso ba go tuo go hlale kwana dikolo motho a ba fitla o yena mmeng no bona langa e ka ona le bothata eno ke tla mona mmeng no wa bana ema ya ndade ya pele le ka ne ba nkile mmeno go go kwa le a le jalo o sa le go dire se tshaba ka go sona se ka ba se la sa phalla pele sa motshara a bona ona o isanga ke go hloka thuso a sa re wa be se yena e batho ba no to go menga go lo ga dinwa e bongwe bonang tse ngata tse ke bothata bo teng ka nnete mme o hloka thuso ha re ka re go kwalwa ha le go le kana a ise go batho bana ba dinyaka ngaka tsena tse o beletse ha o loka batho ba ka bona bothata ba bo go ha le go mme ya ndade ya hlamba ba mothuse ko go bua ke bua le go go ka tselengwe kgetileng ka nete etse mo la lo lo mme ba ka hle o tla lo ka ke le bua ke le bo hamrena wa dipagola ndate mame di hle a tseba ke ha re fihla pheletsong ya hora ya ditaba ka jeno ke ne ke re ke nka wa go qetela mona jwale ke tseo di se di khoshile ka kwano ha di sa dumela empa he a re ke bone khotso na o teng hello mme ya mme o plaka khotso mme ke mmathokozane phofu le bile hantsi mme ke ya ka o nne no bola ileng bana hele mme o entse taba e kgolo mme no ke bona ana le bothata ka nnete o hloka thuso ya mme ya mme o bona ka thuso a tlileng a e hlokang ke mofuta o feng ke bona ka go tsamela go ya ngakeng a shebe na bothata ba hae ke bofeng ke nana ana le bothata ba so mme ya mme ke a leboga mme ga no itse o mme mang ke mmathokozane phofu le bile hantsi mme mmathokozane re a leboga mme ke a leboga re ke utlwe ka nqena Khotso mohlompheng khotso ntate ke ntate mahabo ka semengo tate mahamo mang Rampoti mahabo ntate Rampoti le ke ga ke tla go ya mahadi ntate jare mme wa tseba la ka ba sebetsa ka thata a ntse fela go thusa Basotho fela se ka lebella ba ka mogeta mohlala ntate bo se katsa la etsa ntse go lo a dietsa aba ba mala sa ketellong o keteletse a sa ja ka le ba tsetsi ba hae ba o ile le ba komiti e kgolo ha ba le tsena ho hang ha sa ba e ka letso go ha ke tsere ba la nda ba tsetsa wa ge ntse ndo do di etsa ba o di etsa ta di ge ga ga go di etsa di setsa nda ke ba so to ke ba ba ka motho a sa tsene ya lebohantate ba tsetso wa ta o kgetha ya lebohantate e chaile a ke le bo nna wa Ntate. la se ga bana la o ta kgetha ba lo mola Phineas Lethebe o re baetapele ba o kerekeng tsa bona ho sebediswang dibetsa tsa nama jwalo ka melamu disekele le dikoto disabole le marumo ba ke ba kgaohane le tsona hobane ba tla fella toronkong le phutheho tsa bona
ke Phineas le Thabea Junior. Mamedi ha re boela go kopana hape nakong e tlang ha monyatla o jwalo o ntse le teng bo mamedi haebe bo monate mananong ohle a tlang ho latela a ena phera ya Phutsalatso haebe e tshweu kgotso.